сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Британи архитекторӗсем Шупашкарта тӗнчери чи пысӑк фонтан тума сӗнеҫҫӗ. Республикӑри пине яхӑн ача Зарницӑпа Орленок ҫар вӑййисене пуҫтарӑнчӗ. Ача сачӗ, ача-пӑча лапамӗ тата производство цехӗ. Республика кунӗ тӗлне ҫӗнӗ объектсем хута кайрӗҫ. Арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе Флави строительство организацийӗ тӗлӗшӗпе панкрута кӑларас ӗҫ пуҫланнӑ. Ҫак пӗрлешӳ Шупашкар хулинчи Граждански урамӗнчи 58 дробь иккӗмӗш ҫуртра тума пуҫланӑ. Ӑна виҫӗ ҫул каялла вӗҫлемелле пулнӑ. Улталанӑ пайҫӑсем пирки паян правительство ҫуртӗнче те калаҫрӗҫ. Иван Моторин премьер-министр вӑхӑтра вӗҫленмен объектсенче ӗҫ-пуҫ мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Кӑҫалхи иккӗмӗш кварталта икӗ ҫурт туса пӗтермелле. Пӗри Элкер урамӗнчи 53 54-мӗш позици. Унта пурӗ 117 ҫын шар курнӑ. Иртнӗ ҫулхи раштав вӗҫӗнче вӗсенчен пӗр пайне хваттерпе тивӗҫтернӗ. Халӗ ытти 40 ҫын та уҫӑ илейӗ. Тепри Горький проспектӗнчи 26-мӗш позици. Унта 74 ҫын пурӑнма куҫӗ. 2015-мӗш ҫул вӗҫӗччен тепӗр икӗ ҫурт туса пӗтермелле. Вӗсенчен пӗри тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче. Унта 68 хваттер туса пӗтереймен. Тепри трактор тӑвакансен проспектӗнче. Унта 83 ҫын шар курнӑ. Строительство министерстви тата хула администрацийӗ строительство объекчӗсенче ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Анчах вӗсен финанспа хуҫалӑх ӗҫне тӗрӗслеме право ҫук. Ҫавӑнпа та ҫуртра вӑхӑтра туса пӗтереймесен ҫеҫ мерӑсем йышӑнаяҫҫӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха улшӑнусем кӗртесси тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашасси. Тӗп хуламӑрта паянпа ыран ҫак темӑсем тавра калаҫусем иртӗҫ. Семинара пурӗ Раҫҫейри 14 хуларан хутшӑнӗҫ. Ҫак семинар Раҫҫей Правительстви тата Пӗтӗм тӗнчери ҫӗнетӳпе аталану банкӗ пулӑшнипе иртет. Унта хутшӑнакансем тӗрлӗ секцисенче ӗҫлӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсен управляющи организацийӗсемпе чи ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Юлашки вӑхӑтра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳленӗ чухне тӗрлӗ кӑлтӑксем сиксе тухаҫҫӗ. Семинарта ҫак ыйтӑва халӑхпа пӗрле сӳтсе явма палӑртнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсас ыйтуран та пӑрӑнман. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра улшӑнусем кӗртесси секцире коммуналлӑ инфратытӑма аталантарасси пирки калаҫӗҫ. Семинара килнисем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашнисӗр пуҫне тӗрлӗ инвестици проекчӗсем хатӗрлӗҫ. Пурнӑҫ тӑрӑшшӗ ӳснӗ, чирлекенсем те йышланнӑ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑра пурӑнакансен сывлӑхӗн шайӗ пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех монохула программӑпа Етӗрнене аталантарассине те пӑхса тухрӗҫ. Етӗрнене 2020 ҫулччен монохула комплекслӑ программӑпа килӗшӳллӗн аталантарма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа хулан федерацирен пулӑшу кӗтес шанчӑк пур. Унта хальлӗхе апат-ҫимӗҫ тата тирпейлекен промышленноҫ хӑватлӑн ӗҫлет. Малашне Етӗрнере инновациллӗ тата ресурссене перекетлеме пулӑшакан технологисем пурнӑҫа кӗртмелле. Хӑш-пӗр объектсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ҫавра ҫул каяшсене тасатмалли, шывпа тивӗҫтерекен объектсем тума пуҫланӑ. Вӗсене пурнӑҫлама 34 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле 680 миллион кирлӗ пулать. Республикӑра пурӑнакансен сывлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ министрсем. Иртнӗ ҫул вилекенсен йышӗ чакнӑ. Халӗ вӑл пин ҫын пуҫне 13 тулли те пӗрре вуннӑмӗшпе танлашать. Пурнӑҫ тӑршшӗ 71 ҫулпа танлашнӑ. Ку иртнӗ ҫултан ытларах. Ҫуралакансен йышӗ 8% ҫурӑ ӳснӗ. Ҫемьесенче иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ачасем ҫуралнине палӑртрӗҫ. Чирлекенсен йышӗ 4 процента яхӑн нумайланнӑ. Алла Самойлова министр ҫакна ҫынсем чӑнласах чир-чӗрпе ытларах аптӑрама пуҫланипе мар, диагностика майӗсем йышлӑрах пулнипе сӑлтавлать. Халӗ чирсене маларах тупса палӑртма пулать. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр диспансеризаци иртни те витӗм кӳнӗ. Вунӑ пине яхӑн ҫыннӑнне вӑрах чир пулнине палӑртнӑ. Тепӗр 5000 ҫынна вара анлӑрах тӗрӗсленме хушнӑ. Пирус туртакансене уйрӑмах тимлӗх уйӑрма хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫул ҫӳреве тухакансем те вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Аварие лекекенсем, хӑйсене алӑ хуракансем йышлӑ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика. Паян наркоманипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Раҫҫейре ӑна 1994 ҫултанпа ҫак наркӑмӑшпа мӗн пур халӑхӑн пӗрле кӗрешмеллине аса илтерсе паллӑ тӑваҫҫӗ. Наркомани чирӗ обществӑра сарӑлсах пырать. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ паян шкул ачисене наркотик сиенӗ пирки тата ӑна хирӗҫ мӗнле кӗрешмеллине ӑнлантарса пачӗ. Пытарма кирлӗ мар, ҫамрӑксене минретме ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркотик, ӑна сармалли майсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Ҫамрӑксене асӑрхаттарас тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ акцисем, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, «Вилӗме ӑҫта сутнине пӗлтер» акци пулӑшнипе шурӑ вилӗмпе ашкӑнакансене пӗрре мар тытса чарнӑ. Мероприятире усал йӑларан пистерме ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармаллине те каларӗҫ. Вӗрентӳ министерстви ку енӗпе начар мар ӗҫлет. Шкулсенче сывлӑх командисем йӗркелеме пуҫланӑ. Ресурс центрӗсем те пур. Шкул ачисем вара час-часах тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Пурнӑҫра наркотиксемпе ашкӑнас марччӗ, вӑл хамӑр пурнӑҫа хуҫниех. Ҫак шухӑша республикӑри ҫамрӑксем конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫрех ҫутатса панӑ. Ачасен ӗҫӗсене республикӑри наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем те хакланӑ. Конкурсра палӑрнисене хавхалантармасӑр хӑвармарӗҫ, хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Патӑрьелӗнче 46-мӗш хут Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем уҫӑлчӗҫ. Республика ӑмӑртӑвне мӗнпур муниципалитетран 73 ушкӑн хутшӑнать. Паян ҫамрӑксемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Зарница ҫар вӑййисене Совет Союзӗнче 1967 ҫулта йӗркеленӗ. Чӑваш Енре акӑ ӗнтӗ 46 ҫул вӗсем пӗр чарӑнми иртеҫҫӗ. Конкурс темиҫе тапхӑра тӑсӑлать. Вӗренӳ ҫулӗ вӑхӑтӗнче шкулсенче, училищӗсемпе техникумсенче иртет. Унтан ачасем муниципалитет шайӗнче пӗлӗвне тата вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара пине яхӑн ҫамрӑк кашни ҫулах пӗр-пӗр лапамра пуҫтарӑнать. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫак юхӑма аталантаракансене уйрӑммӑн тав турӗ. Вӗсем хӑйсен пуҫарӑвӗпе хӗрсемпе каччӑсене хавхалантараҫҫӗ. Салтака юрӑхлӑ пулмалла ӗлӗкех. Арҫын ачан яланах ун хатӗр пулмалла ҫӗршыва. Пире ӗлӗкех тавралла ҫавӑрса илесшӗн пулнӑ. Пирӗн сыхӑ пулмалла. Вӑл камран килет? Сирӗнтен. Ҫамрӑк ӑру, ҫамрӑк ӑру пирӗн пуласлӑх. Ватӑсем пурте шанаҫҫӗ эсир салтака юрӑхлӑ пуласса. Ӑмӑрту 5 куна тӑсӑлать. Ҫут ҫанталӑк йывӑрлӑхӗсене парӑнтарасси, стройпа утасси, туризм, ишев. Ӑмӑртусем тӗрлӗ енлӗ. Унсӑр пуҫне теори пайӗнче историе, пулӑшу мелӗсене пӗлнине кӑтартса памалла. Пурӗ 16 конкурс. Ҫак конкурсра хутшӑнни пире питӗ усӑллӑ. Эпир спортпа туслӑ пулатпӑр. Пирӗн кӗлеткесем яланах хитре, илемлӗ. Хамӑр эпир тӑнпа та яланах малта пыма тӑрӑшатпӑр. Ман шутпа ҫак конкурссенче ачасем хутшӑнни вӗсене малалли пурнӑҫра питӗ пулӑшӗ. Эпир ҫакӑнта киличчен нумай хатӗрлентӗмӗр. Ирхинерен пуҫласа каҫчиччен те калама пулать. Пирӗн командӑра арҫынсем ытларах. Мӗншӗн тесен арҫынсен вӑйӗ вӑйтарах тепӗр. Ҫавӑнпа арҫынсем нумайрах илтӗмӗр. Чылайӑшӗн кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухма тивет. Ҫамрӑксен 5 кун палатка хулинче пурӑнмалла. Хӑйсем тӗллӗн апат пӗҫермелле, ӗҫ кунне йӗркелемелле. Ӑмӑртусенчен пушансан та ачасем ирӗклӗ мар, пултарулӑх конкурсӗсене хатӗрленмелле. Кун мӗнле иртнине стена хаҫатӗнче сӑнласа памалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Шупашкар кӳлемӗшне мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелли пирки малалла калаҫусем пыраҫҫӗ. Хальхинче Аслӑ Британи архитекторӗсем хӑйсен проектне сӗнеҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта тӗнчери чи вӑрӑм фонтан тӑвасшӑн. Джеймс Шоу компани 20 ҫул тӗнчере фонтансем тӑвать. Вӗсен шучӗпе паян Шупашкар кӳлемӗшӗн 10% ҫеҫ усӑллӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл Дубай е Лас-Вегаспа тан пулма пултарать. Шӑпах вӗсем пысӑк фонтансемпе асра юлаҫҫӗ. Борис Штейн архитектор шучӗпе шӑпах фонтансене пула Шупашкар тӗнчере палӑрма пултарать тет. Проект тӑрӑх фонтан 300 метр ҫӳллӗш пулмалла. Вӑл Мускав кӗпер патӗнчен ҫул ҫинчи ункӑ таран тӑсӑлмалла. Унсӑр пуҫне шыв юххине экран евӗр тӑвасшӑн. Ӳкерчӗк вара икӗ енчен те курӑнӗ. Унсӑр пуҫне музыка, ҫутӑ, тӗс тата лазер та фонтана илем кӳрӗҫ. Кӳлемӗшӗн сылтӑм енче ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, сулахай енӗ вара усӑ курманпа пӗрех. Эпир унта шыв панелӗсем вырнаҫтарма сӗнетпӗр. Унта та мӗнле те пулин пулӑмсем иртчӗр. Фонтан ҫинче виҫӗ шыв экранӗ пулӗ. Виҫҫӗ, мӗншӗн тесен территори вӑрӑм. Ҫынсем тӑршшӗпех тӑрса курма пултарччӑр. Архитекторсем фонтана ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеттересшӗн. Ҫулла ку шыв пулӗ, хӗлле вара ҫулӑм. Шыв экранӗ вырӑнне вара юр. Проект мӗн хака кайса ларасси паллӑ мар. Хальлӗхе чи ӑнӑҫлӑ сӗнӳсене суйлаҫҫӗ. Малтанах Испани архитекторӗн Хосе Асебильен концепцине пӑхса тухнӑччӗ. Республика кунӗ тӗрлӗ мероприятипе ҫеҫ мар, ҫӗнӗ объектсем хута кайнипе те палӑрчӗ. Ҫӗрпӳре ача сачӗ уҫӑлчӗ, Шупашкарта тӑлӑхсем хваттерсене куҫрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Республика кунне уявлассине Комсомольски районӗнчен пуҫларӗ. Киров поселокӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Ял ҫыннисем ҫакнашкал фельдшерпа акушер пунктне тахҫанах кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Унччен кивӗ ҫуртра сывлӑха ҫирӗплетме условисем пулманран ял ҫынни Комсомольски салине тухса ҫӳремелле пулнӑ. Ҫак ырлӑхшӑн ялта пурӑнакансем чунтан савӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хисеплеҫ ялта? Лайӑх. Ветерансене? Хисеплеҫ. Хисеплеҫ. Магазинсем ӗҫлеҫ, кунта проблема ҫук ӗнтӗ. Магазинте ҫӗнӗ туса панӑ-ха, питӗ лайӑх. Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр пӗрре микрорайонта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура икҫӗре яхӑн вырӑнлӑ ача сачӗ хута кайрӗ. Шӑпӑрлансене тивӗҫлӗ воспитани пама кунта пур услови те пур. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен 14 вӗренӳ учрежденийӗ хута каймалла. Шупашкарти Экро предприятин хӑвачӗ сарӑлсах пырать. Реле хӳтӗлекен микропроцессорсене хатӗрлекен предприяти продукцийӗ хамӑр ҫӗршывра та, чикӗ леш енче те анлӑ сарӑлнӑ. Ҫӗнӗ производствӑна пула тата хушма икҫӗр яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленчӗ. Кунта ҫулталӑкра 4000 ытла пӗчӗк вольтлӑ комплект тытӑмӗн шкапне туса кӑларӗҫ. Реле хӳтӗлекеннисене ҫичӗ пине яхӑн хатӗрлеме палӑртнӑ. Республикӑра пурӑнакансен 30 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. Спортпа туслаштарас тӗллевпе патшалӑх та сахал мар ӗҫ тӑвать. Сӑмахран, Чӑваш Енре ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Республика кунӗнче Шупашкарти Мир тата Яковлев проспектӗнче ҫӗнӗ вӑйӑ лапамӗсем уҫӑлчӗҫ. Кунта ачасем ҫеҫ мар, ҫитӗннисем те хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Республика кунӗнче йывӑр шӑпаллӑ ҫамрӑксен ыйтӑвне те татса пачӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тата тӑлӑха юлнӑ ачасене хваттер уҫҫисем панӑ май телей сывлӑх сунса ӑшшӑн саламларӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 236 яхӑн ҫамрӑк ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Диал автосалон та уяв тӗлне ҫӗнӗлӗх хатӗрленӗ. Республикӑра пурӑнакансене Ладӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗпе паллаштарчӗ вӑл. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Друзья, давайте поаплодируем. Здесь нужна поддержка, друзья. Ҫынран пӗр сантиметрта чарӑнаҫҫӗ, ҫул ҫинчех кустӑрма улӑштараҫҫӗ, автомобилӗн капочӗ ҫинче ярӑнаҫҫӗ, 180 градус ҫаврӑнаҫҫӗ. Ваши бурные аплодисменты! Ҫакӑ йӑлтах АвтоВАЗ машинисемшӗн тата Тольятти Трюк экстремалӗсемшӗн ним те мар. Паллах, ку йӑлтах Авторадео шоу пӗр пайӗ. Ҫул ҫинче машинӑн хӑватне тӗрӗслеме кирлӗ мар. Экстремалсем трюксем пурнӑҫлама хатӗрленнӗ вӑхӑтра куракансем ҫӗнӗ «Лада Грантӑпа» паллашма пултарчӗҫ. «Лада Гранта» седан иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Раҫҫейре чи нумай сутӑнакан автомобильсен шутӗнче. Хальхинче экспертсем лифтбэк кузовлӑ тӗслӗх сӗнеҫҫӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗнче тухма пуҫланӑ. Халӗ Шупашкара та ҫитрӗ. Лада Гранта лифтбэк ытти машинсемпе танлаштарсан унӑн хыҫалти пайӗ эсир кунта курма пултаратӑр седанӑнне пекех, но пӗрле вӗҫ уҫӑлать. Компани халӑх шухӑшне шута илсе пӗрмаях автомобиле лайӑхлатма тӑрӑшать. Хальхинче дизайнерсем автомобилӗн тулаш илемне мала хунӑ. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк багажнике упраса хӑварма тӑрӑшнӑ. Вӑл 440 литрпа танлашать. Хыҫалти ларкӑчсене илсен вара 760. Техника улшӑнӑвӗсем ахӑртнех Тольятти Трюк командӑна савӑнтарӗҫ. Тен, Авторадео шоуна Калинӑпа тата Приорӑпа танах Лада Гранта лифтбек та хутшӑнӗ.